Salut les gars, bienvenue sur cette nouvelle vidéo sur la chaîne PVG car j'espère que vous allez bien. Avant que la vidéo commence les gars, n'hésitez pas à vous abonner, à lâcher un petit pouce bleu, un commentaire et si tu veux partager, ça me ferait énormément plaisir. Aujourd'hui, qu'est-ce que je vous amène là? Une M135 qui est en stage 2, qui développe 400 chevaux pour 630 Nm, équipé avec son 6 cylindres en ligne, 3 litres. Mais je vous en dis pas plus, je vous laisse checker la vidéo. Pour ce qui est du stage 2, c'est N55, il est équipé d'un intercooleur qui est le Wagner 2. On a une charge pipe, un kata 300 cellules et puis un filtre sport normal. Pour ce qui est des modifications extérieures, la voiture elle est équipée du pack Suisse M Performance Edition. On a cette lame qui ressort beaucoup par rapport à d'origine. Ça vient avec le pack Performance. On a des phares Xenon. Pour ce qui est des jantes, on est en 19 pouces M Performance avec des tiges filetées KW. Le petit rappel M, les coques en carbone avec le clignotant qui vient se mettre juste là. On a la petite jupe latérale M Performance. Pour ce qui est de l'arrière du véhicule, on peut remarquer qu'il y a un petit béquet. C'était une extension du propriétaire, ça ne vient pas avec le pack M Performance. On a les petits logos qui ont été rajoutés par la suite en noir. On a une ligne full des kata, à part le des kata 300 cellules, sinon c'est du full tube avec les embouts M Performance. On a aussi les feux teintés, ça vient aussi avec le pack M Performance. Pour ce qui est de l'intérieur, déjà, on peut remarquer ce magnifique volant en Alcantara et puis en carbone. C'est un volant qui a été complètement personnalisé de A à Z par le propriétaire. Il est vraiment magnifique, il est très agressif, très costaud. Juste là, on peut apercevoir les tours minutes, etc. On a plusieurs indications comme l'huile, la température, moteur, etc. Sinon, on a une boîte DKG à 8 rapports. Ici, on peut apercevoir les modes de la voiture. Ce qui est du compteur, c'est un compteur semi-digital, donc ça veut dire que là vous avez les aiguilles normales et juste là vous avez des indications digitales. Bon l'équipe, on se retrouve maintenant à bord de la M135i avec son proprio. Donc déjà je te remercie de l'avoir amené sur la chaîne. Pas de problème. C'est vraiment cool. T'as une belle voiture. C'est pas forcément ce genre de BM que je kiffe avec l'arrière. C'est vrai qu'on n'a pas tendance à déjà en voir beaucoup et puis ça change un peu de ce qu'on a l'habitude de voir. Mais franchement la config qu'il y a elle est juste magnifique. Donc félicitations. Ce volant du Turfu il est vraiment beau. Tu comptes rajouter des extensions de palette ou? Ouais, alors en fait je devais les mettre en même temps que le volant. Ouais. Mais c'est juste le vendeur qui avait oublié de les commander en fait. Ah merde, ok. Du coup ça va être fait prochainement. En fait. Mais ça sera pas une extension, ça sera vraiment des vraies palettes. Donc, ah tu vas enlever cela et tu vas mettre des... Ok. Ça, faut enlever l'airbag, faut fixer les palettes. Ah ouais ok, il y a tout un taf derrière, ok. Et là, franchement ça va péter je pense. Bon il est un peu plus... Il est plus gros il est plus d'origine. Ouais. Ouais. Ça fait longtemps que tu l'as la voiture? Alors ça fait 3 mois, mais que je la roule ça fait 1 mois et demi. Parce qu'en fait j'avais plus de permis avant. Donc, ok. Ok, et t'en es content ou pas? Ah franchement c'est une dinguerie. C'est vrai? Je suis vraiment amoureux de cette caisse. Ah ouais? Ah ouais non. Pour ceux qui ne le savent pas, là on part sur la même base que ma 135i, c'est-à-dire c'est un 6 cylindres en ligne 3 litres. Sauf que celui-là il a 326 chevaux d'origine et c'est un X-Drive. Par rapport à la même par exemple c'était du propulsion et 306 chevaux d'origine. Là on a une voiture de quelle année? 2014, ouais, fin 2014. Franchement on est bien équipé pour 2014 hein. Ouais. C'est top, on dirait pas. Bon après BM tu sais, enfin les intérieurs c'est pas leur point fort donc voilà mais... Non c'est mieux. Non là franchement on dirait pas qu'elle est 2014. C'est top. Pour ce qui est des modes, alors on a le mode confort, non Eco Pro, mode confort, mode sport
et mode sport plus. Le mode sport plus, il va désactiver les assistances. Exactement, désactivation de l'ESP et puis bah, on peut s'amuser avec la voiture. On peut s'amuser un peu plus. Après, ça reste quand même un X-Drive, donc c'est vrai que ça va moins partir. Ouais, voilà, c'est plus clair. Tu comptes faire quelque chose encore mécaniquement? Mécaniquement, je vais changer le charge pipe qui est, enfin, actuellement c'est un charge pipe chinois et puis je vais mettre un truc qui est mieux pour la voiture en fait, meilleure qualité en fait. Et puis après elle est nerveuse de ouf mec. Elle est ouf. Putain, la boîte c'est, là moi je dirais c'est la boîte qui fait une différence de malade. Elle est vraiment super réactive. Ah putain, il m'avait pas manqué ce freinage. C'est pas des freinages de ouf. Ah, c'est pas un freinage de ouf. Le freinage est vraiment ouf. Et ça, j'ai l'impression que c'est toutes les mêmes. Franchement, la mienne, le freinage il était tellement pourri. Aucune endurance, ouais. Vraiment. Super bien mec.